Badak Jawa. Badak Jawa adalah salah satu hewan paling langka di planet ini. Cuma ada sekitar 80 ekor yang tersisa dan semuanya hidup di Taman Nasional Ujung Kulon, Indonesia. Badak Jawa cuma punya satu cula kecil dan tubuhnya sangat keras karena dilapisi kulit tebal. Jati badak Jawa harus kita lestarikan dan dilindungi agar tidak diburu oleh orang yang tidak bertanggung jawab. Like dan subscribe ya, biar sering dapat fakta unik lainnya.